Bonjour à tous, je vais vous expliquer dans cette spéciale géo comment vous débarrasser de la nature inutile. Lorsque vous achetez une maison par exemple, il est important d'exploiter un maximum la place dont vous disposez. Outre votre maison, créez une terrasse et un abri de jardin sur dalle béton, très important. Une allée de gravier avec un géotextile au fond, un gazon tondu une fois par semaine, un trampoline évidemment, une piscine chlorée si possible, un jacuzzi et un préau pour la voiture. S'il reste un peu de place, vous pouvez décorer avec des parterres minéraux. Ainsi, vous ne serez plus embêté par les mauvaises herbes et les bestioles en tout genre. Mais papa, et la nature, elle est où dans ta maison? La nature, c'est le gazon et la haie de tuya. Et dans le potager, tout en parc surélevé, il y a des tomates et des salades. D'accord, mais les sauterelles, elles vont mourir si tu les tombes sans arrêt. Et les oiseaux, ils ne vont pas pouvoir faire leur nid dans les tuyas. Quant aux escargots, tu vas les tuer s'ils vont dans tes salades. Eh bien, tant pis pour eux, nous qu'à aller ailleurs, sale bête inutile. Allez où? Il n'y a nulle part chez toi où ils peuvent vivre. Eh ben, ils vont chez les voisins. Mais c'est pareil chez les voisins, tous les jardins sont identiques. C'est ça qui est bon, plus de nature inutile, c'est ce que je te dis. Sauf que la biodiversité, elle ne vit que dans la nature inutile, papa. N'oublie pas que tu cohabites avec les animaux de ton jardin. Tu en es propriétaire autant que les fourmis et les pinsons. Qu'est-ce que tu me chantes là? Ils ont un acte notarié, les moineaux? Et c'est qui t'apprend ça d'abord? Je suis en classe nature, ne l'oublie pas. Et je crois que tu devrais réviser avec moi. D'abord, ton gazon. Pourquoi le tondre aussi souvent? Pour que ce soit propre. D'ailleurs, je me tâte pour du synthétique. Il paraît qu'il y en a des super maintenant. Tu es irrécupérable, papa. Le problème, c'est que le monde entier raisonne comme toi. L'homme a horreur du vide. Et pour l'homme, la nature inutile, c'est du vide. Bon, et ta biodiversité, elle veut quoi alors? Elle veut qu'on la laisse tranquille. Elle veut des fourrés épais, des forêts pas entretenues, des haies entre les parcelles moins traitées. Elle ne veut plus de béton. Le béton, c'est terrible. En France, il représente 800 mètres carrés par habitant et augmente de 30 000 hectares par an, 3 fois Paris. Et alors, ça fait marcher l'économie? À court terme, parce que la Terre, elle ne grossit pas en même temps que la population. Donc, chaque homme qui naît, avec la consommation qui l'accompagne, les maisons, les routes, les magasins, les hôpitaux, les écoles, laissent un peu moins de place à la nature. C'est vrai qu'on prend de la place. Mais il lui reste quoi alors? Les garrigues, certaines forêts, les marais, les friches, et ce que tu voudras bien lui laisser dans ton jardin. Ok, admettons. Mais comment je fais? Pour commencer, il ne faut pas avoir une maison plein pied. C'est énergivore. Et ça crée plus de prises de béton au sol. Ton abri de jardin, fais-le, mais pas sur dalle. Comme ça, quand tu n'en veux plus, il redevient du jardin. C'est comme ta piscine. Si elle est naturelle, elle sera filtrée par des plantes, puis de chlore. Comme ça, il pourra y avoir des petits animaux dedans. Berk. Et après? Plante un bel arbre et une haie diversifiée. Remplace tes minéraux par des massifs naturels et surtout, fabrique un parc national. Un parc national. Ok, tu dis n'importe quoi. Mais non, tu n'as rien à faire. Tu concèdes une zone à la nature. 10% par exemple, que tu ne tonds pas, ou tu ne mets pas de salon de jardin, mets des coquelicots, des bleuets, des soucis. Parlons-en des soucis. Mais ça va être affreux. Et les voisins, qu'est-ce qu'ils vont dire? Propose-leur de placer leur parc national à côté du tien. Tu n'es plus jugé et ça double ta jachère. Les coccinelles seront heureuses et toi aussi. Ah bon, et ce sera tout? Non, il faut relayer le message. Sinon ça sert à rien. C'est tous ensemble qu'on va là sauver notre biodiversité.